Ei, Dr. Pau. Zak nop mahmah e, tampi tak kithei beh in. Tua ciang a diakdiak in ah ding a le ding a ci nong gen bang, kei bang tua tel pan hi. Tua ciang tua a zatna mah nong gen amau le amau cih te pawl ah kammal khat a gawmkhop khit lemzaw ahi a, kei le hyphen khawng koih, amau hyphen le hyphen amau cih bang. Tua dan khawng hi leh a lemzaw dia cih khawng peuh ngaihsun mawkmawk ing ei. Tua ciangin ah, hi mai, hi mai. Kei a dingin cih bang, nang a dingin cih bang te nong genna apostrophe hong zang tek hi ve cin kei zawh ciang maw. Tua pen ahi te a zang khin le hang apostrophe zatna hong tam lo diam cih kha. Tam lo diam maw. Tua apostrophe zang lo in zong, kei a dingin cih lai i gelh ciang a kitel thei lel ahi nak leh, hihte pawl a tam va zang leng zatna ding hong tam lo ding ahih ciang a bang a ci tam nang tua dan in a ci ngaih ziam cih khawng. Tua ciang, leitung a leilak a cihte pawl nong gen zong kei bang tun tel sem ing in, ahi hang, a tangpi in ah leitung a leilak a vantung a cih khawng a kizom a i gelh pen le i hal cih pen ah a nuam zaw ding bangin a ngaihsun leng kizom suk ziau le peuh nuam zaw le kilawm cih khat maw, nang zong bel khat thei hi ci sam cin. Tua dan kuppih le ngaihsutna dotna tua teng hong pia nuam ing ei. Aw, lungdam mahmah ei, Dr. Pau. Kawlgam lam a ten bel Doctor ci, nidang pek a Doctor ci ziau ing in ah, Kawl bil khawng, India bil khawng a bel Doctor ci bom lo dei te. Zomang Pau ci mai ni, Dr. Pau. Lungdam mahmah ei, nong tut a, nong kuppih. In tua nong kuppih te lak a, tena hyphen, amau le amau, amah le amah cihte pawl ah, dena apostrophe nong gen nam tawh kibang kik dektak bilbel mah ahi ve. In amah le amah ah pen hi ci dena ka at masak dan hi le pen bangmah om lo in kizom pei mang. I muh cil, i mit zong gial phial. In ah mumu leng a kitel kha tam cih khat tawh lungsim a om. Hyphen thuah ngei lua. In ah tun zong thuah loh nading thu om tuan lo ci mai ni. Thuah loh ding hi cihna om tuan lo in. Thuah leng nih bang kisam ding. Amah a L E pen kalkak kul ding ahih ciang a, amah le amah, amau le amau cihna, amau khit teh hyphen le hyphen in ah. Tua hyphen nih a om pen, ei nautang in ah haksa i sa lo kha diam cih khat zong lungsim a om. In om le bel hyphen thuah leng bel kician penpen maw. In tua nong ngaihsut nong piak ka lungdam. In amau le amau le amah le amah a pen ana thuah lo sin phot. In thuah loh ding hi cihna om lo mate tua gen nuam ing ei. In tua dan a hyphen ka thuah tantan na mun om in ah tua pen bang hiam cih leh nambat simnate, nambat simnate ah 11, 12. Topa Jesu nungzuite bangmah Lai Siangtho the 12 ci ziau in ah, sehna pa maw. Tua 12te, 12 bangah ken 10 khit teh le tangdin in nih, tangdin a, tua dan a at lo in ah zom pei, 12 hi in ah, 10 khit teh le, L E, tua tak ah le neu a ka cihna mi in ah, H lakhia in ah, L E hi in, tua teh nih tua zom pei in ah, 12 hi in. Kitel kei kha le cin, 10 hyphen, hyphen le, hyphen nih. Cih teh in ah amau le amau a hyphen thuah ding na gen dan lian maw. 12. Nambat gelhna tua dan a na at mah ka hi ve. Lam khat panin ci leng consistency, mun khat a i zat dan le a dang khat a i zat pen a kikhual in tua cih nam tawh ngaihsun leng bel 12, 15, 23 cih katnate ah hyphen zang ka hih teh amau le amau, amah le amah cihnate zong hyphen zat ding mah zong bel kikawikawi cih tua gen nuam ing ei. In ngaihsun nong piak ka lungdam peuhmah. Kei a ding, ei a ding, nang a ding cihte zong na cih takin ah a ding cih pen zom khin in ah, a pa mah kei ahi zong, ei ahi zong, nang ahi zong tangdin in kitel mahmah khin lel ahih teh hyphen zat tangtang lo pen hi thei tham sa ing. A zenzen in zang thei leng bel hoih, hoih sa mawh lo. Kai manang a zang zat hong sin ing ci maw tua. Gen nuam ing in tam lo sam lo dei tam ci ka lungsim a om pong e. In tua bel a nen sia ci dia maw. Gol hik cil ke a nen si dong i tel kheh nai nai lo i te maw tua. Tua kikum toto ding a nga. In thuah lo, thuah hamtang ding hi cihna om peuhmah lo cih gen nuam ing ei. In tuni tak a i thugennate ah in tuate pawl pen zat sin, i zat sin to, i kisin toto na hi cih tua gen nuam ing. In tua lakah hyphen, hello, apostrophe thuah lo hang kitel veve ding i cihna lakah thuah loh phamawh khat pen ama, ama, ama le amau maw. Ama a ding bang a cih le bel ama pen AMA hi na, ama pen a pen kitel thei deuh lai. Amau bang pen amaute ci, i Tedim Lai Siangtho amaute ci dangtang. Amaute cih pen i kampaute amau zong cia kicing cinin. Tua amau pen le a neihsa i lah cianga i gen amau cih pen amau. Tua pen a laimal gawm kibang e. Amah tak ciang bel kibang lo. Amah hi na, AMAH hi na. Ama neihsa gen nuam leng AMA hi, H ngom nawn lo ahih cianga tel baih. Amau le amau leuleu takte a malgawm AMAU hi na. Amau a neihsa lak nuam leng amau, amau in, amau neihsa. Tua mun a bel hyphen, hello, sorry, ding ke. Apostrophe kisam hamtang le kilawmsa hi. Amau a ding, kei a ding, ei a ding, nang a ding cihte a bel thuah loh hoih zaw hi i cihna kician om le pen thuah loh theih luat hi ci maw. Tua gen nuam ing ei. Tua lo kong nong kuppih kong dawn khak lo a mia maw. Vantunga, leitunga cihte zong tena na gen dan le hyphen thuah liapluap se sang zom pei le leng nuam zaw a ci nei na, Sia Pau. Tua dan khat tho a lem zaw kei tam a ci. I pa ei, tua pen lungbuai peuhmah na, kei zong nunga i lungdamna thubulite laibu suah ding cianga vantunga cia, leitunga cia hyphen om lo ka kawmsa hi na. Bible Society ap ding, ua ap kuan lian ciang hyphen na thuah kik samsam hi na. Ena yang tua pen hong bawl uh le final hi nai lo maw, survey, feedback piak theih nadinga a kibubawl phot ding hi na, kikup top lai ding hi. Kitel zaw lel hi, vai siang zaw hi i cih le tua pen hyphen a tawm theithei hoih zaw ai te maw, tua ngaihsut ding hi mai. Ka lungdam ei.